Laldiyar mazé loizaiyaré ze zulúm ín goijjé Ruáingga koumor cúna cáñdi harí loi, cúndor cúndor maiyafuainnín loiyaré tará zoñle zoñle loizaiyaré zulúm goijjé goi de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar Ruáingga báiyain ókkol ze zennánor mazé asé, hennánor mazé Allaye hézzu amanor sáte rakók. Toi becá bicí murubbi keram ókkol, añárar koumolla báfa sinta goré de báiyain ókkol, hókkor jomaátoré hár woktór mazé mocora de de, hár woktór mazé tarálla bóli sinta fikír goré de héndilla báiyain beggúnoré assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor báiyain ókkol, ziíne néki Mogóre sáñt diyé de ziín ókkol asé yá, añárar duniyadariya activities gorédde manúic ókkol. Añár báiye goiyé yíanttún uottú hoói aiccé, Thailendottún. Allaye íbaré jazaye háir douk. Ín e hoór misá hotá noó. E hoór foijjonton misá hotá noó báiyain. Kiyólla hoilé, ziín néki Dhaktor Wakaruddin tarár hándan asé, iínoré itará Yurufottú thiañ di diyaré, Amerikattú thiañ di diyaré, filin bára di diyaré taráre Aikkafottún Rengun nezaiyé goi. Busidongottún, ziín Busidongor mazé accíl, thiañ ola, hítara lak lak dholar thiañ diyaré tará Rengun foóñiccé goi. Mondhúr mazé ziín accíl, dhoóñr dhoóñr thiañ ola, ziín néki Mog Bormár dhoóñr dhoóñr tabbe ókkol, Mog Bormár dhoóñr dhoóñr foicá ola ókkol, ziín Ruáingar bútore accíl, ze tará néki Mogólloi becá bicí ham gorír hoói hoóiyaré aijja 10-12 bosór tará fúrai félaiyé de, ARU-r zimmadari gorí goríyaré añára becá bicí ham gorír Mogólloi, becá bicí ham gorír hoói hoóiyaré aijja tarárgín ziín accíl, híinoré filin adde zañsos gorí goríyaré nezaiyé goi. Lekin Ruáinga mozulum ókkol ziín néki ze koum ókkol Arkanoré sibin dóriyaré accíl, añárar dec ze, dec de ekkuare fána gorí félaibo Bormáye adde Mogé en hoiyaré, cuk káçiyaré marédde hoóñri dóriyaré accíl de, itaráre yó hítara beggúne tobá gorí félaiyé, ziín néki Mog Bormár dalal ókkol accíl. Busidongoré maredde híya yó ziín dalal, Busidong mari baade ziín dalal ókkol accíl, Busidongoré fána gorí félai baade dalal iíne yó ahári ottót mazé Mogóre sáñt dóbolo hoói, ARSA-r jomáat ibáre duniyattú mithá félo, ibáre sáñt nodiyó, ibáre hána diyé de hítararé foijjonton tarár gór duar fúrai de félaiyé, taráre zita zita manúic ókkol dóri dóriyaré Mogóre gosái de félaiyé, aijja foijjonto Mogé híinoré estemal gorér. Héçe añárar bóinain ókkol accíl, híinoré hoto kesímot zulúm gorér aijja foijjonto Mogór átor mazé tará. Zeçé Mogór bolbola ókkol bicí asé, Mogór bol zeçé bicí asé, héçe loizai loizaiyaré, kiyañot loizai loizaiyaré, hodún hodún maa bóinain ókkol Busidongottú adde Mondhúttu loizaiyaré aijja foijjonto zulúm gorér báiyain ókkol, tuáñra hoói faro né? Báiyain ókkol, 2017, 18, 2012 lótiyaré, engoriyaré e Ruáinga ziín néki sifuaris amma ókkol asé, thiañ ola ókkol asé, Tuáñrar uore mosibot aiyér. Bezinismen ókkolore añára beca beci hoóilam, bezinismen ín Mogor dalal de yián hone hoi fare. Añára ítara de Ruáingga, Ruáinggare modot goríbo buli tháijjilam, Ruáinggar hókkor jamaatore modot goríbo buli tháijjilam. Lekin tará ziyán gorá foitto híyan nizor koumoré nogoriyaré ar uggúa koumoré tará bái buli, bái buziyaré, bái bái bóli hoiyaré, tará ze átiyargín tará kini diyé, ze foicá horigín tará diyé taráre, taráre tará basai loiyé né. Taráre tará basai loiyé né. Tará zodi taráre basai loito bóli, taráttu aijja Rengunor mazé adde Aikkafor mazé dago nofoitto. Aijja zodi ze cúnar duainna ókkol asé, hítara zodi cúnai hádi hín loiyaré, ARSAr báiyaindóre zaiyaré, ó báiyain ókkol, añára tuáñrar ziín accíl ín tuáñrar de félaiyí niya, zodi Arkan ói azad óiye dé óile, añáráre edún edún sairó edún diya foribó. Héen hoói zodi gosá dito bóliyaré, hítara honódin giya nogoríto. E Ruáingga koumor buzdili koum ziín asé, iínor zehénor mazé Mog adde Borma itarár dilor bútore ahári fit ói giyé goi. Zodi itarár dilor bútore ahári fit noóito bóli, itara e Mogore sáan nodi faitto, Mogore bol nodi faitto, Mogore bol diyaré drum kina baiyé, Mogore bol diyaré átiyar kina baiyé. Aijja ziín niki gorib guruba ziín meskin ókkol accíl, ziín harháinna manúic ókkol accíl, ziín Arkanoré sibi dóriyaré, marir dáte sibi dóriyaré, hoóñri dóri accíl. Iínoré ziín niki Ruáingga koumor bezinismen adde foicá ola ókkole, e Mog bagi ókkolore, Mog terrorist ókkolore, komiunis ókkolore, Mog komiunis ókkolore thiañ hín di diyaré tará drum kina baiyé, Cinattú oinno oinno decóttu drum ókkol kiniyaré Ruáingga koumoré drum loi hámela gora baiyé. Hattá ke doriyar mazé ze tará manúic ókkol buth loi loi giyé, tarár buthor mazé drum loi loiyaré hámela gorí gorí hodún buth gólai félaiyé, híin maincór sukóttu sukóddon di, sukóddon no deké dé, héndilla zulum ókkol goijjé. Ar hodún manúicoré Busidongottún ar kessú manúic Mondottún, ziín niki Mogor abadi bicí ókkol, bicí bicí zaga ókkol asé dé, iínor mazé loi zaiyaré aijja foijjonto zulum gorédde, iín añára Ruáingga koumor honókkan issáttun hotá iín noóddo uçér. Zedin loi giyé goi hédin loti ítarar honó hóbor nái. Aijja honókkan aksoriyotottún insaniyot furai giyé goi koumor bútottún. Ziín niki dalal adde, Mogor dalal adde, Bormar dalal ókkol asé, ítarattún aijja foijjonto iín hotá uçí foijjonto nuaiyér. Añárar hodún juwan juwan báiyain ókkol, juwan juwan bóinain ókkol, gura gura 10 bosór loti, 10 bosóror uore loti zedún maiyafuain ókkol accíl, ítara Mogor zeçé bicí, Mogor abadi bicí asé, héçe loi zaiyaré tarár kiyañot gólai gólai zulum gorér. Lekin mor báiyain ókkol, añárar koum ibáttun gulamiyotoré, zedin niki añára azadi buzí, gulamiyotoré azadi bóli hoiyaré, zedin loti niki añára dilot mazé fit gorí félaiyí, hédin loti añára duniyattún mithí giyé goi fán héndilla ói giyé goi. Ulama keram ókkole fottí din hár waásor mazé, hár thaimor mazé Kuran hádis fori fori hoódde, iín ítara, iínor fata ibáre lukai aijjé. Kiyólla kafer mucrik honódin musolmanor bái bái noóibo dé, yián Allar Kuranor mazé hoiyé dé yián moloi ulama ókkole hár woktór mazé zeddúr fare héddur gorí hoóiyaré aiccé. Lekin ítara maron adde moronottún duré lori zaiyaré, nize baze, nizor át nize bañdí, nizor át nize haçiyaré, sámmat bóriyaré, Mog Bormáre sáat diya cúru diyé dé. Ar fudún ziín néki 70 bosóijja búra foijja, dheém foijja, ARSOr fathi accíl, ARSOr manúic honó ekzon foijjonton ziín néki manúic marer, haçer, sírer, kempór mazé, oinno oinno bibínno zagar mazé, Mondhúr mazé zaiyaré dui sairzon Mog bagir manúic ókkol dóriyaré, Mogoré guccá tuli diyaré, ziín néki ARSO ókkol Mondhúre fána gorá belaiyé, fána gorá baiyé. Itarattún dórmo yó nái, insáaniyot ó nái, itará háiwan loiyaré, háiwanot dilla ddún tarattún ekkán héndilla insáaniyot hódiin nái. Ze manúiccín fúañti fúañti loizaiyaré tará Laldhiyar mazé loizaiyaré ze zulúm ín goijjé Ruáingga koumor cúna cáñdi harí loi, cúndor cúndor maiyafuainnín loiyaré tará zoñle zoñle loizaiyaré zulúm goijjé goi dé. E búra foijja ziín ARSO, ibá Bangladecór zibá néki Hásinar hókumot asé, e hókumot loiyaré miliyaré, itarattú zetó dhílla zulúm gorónor asé, etó dhílla zulúm beggúlum gorí baade. Aijja foijjonto tará ziín néki ricúot kúr ókkol accíl dé Hásinar hókumotor, itarár loiyaré dhoóñr dhoóñr gín loiyaré héndilla át milail dé, thiañ foicá becá becí thiañ ókkol diyaré. Hítara aijja foijjonton rifúzir kempór mazé manúic ókkolóre guli gorár mazé, marar mazé asé. Ziín néki Bangladecór awam báiyain ókkol ziín asé, Bangladecór awam báiyaindóre añárar murobbi keram ókkole, ulamaye keram ókkole hár woktór mazé hoódde héndilla yó fúna zar. Ar kessún ulamaye keram ókkolettún hók yían asé dé, Bangladecór manúic ziín néki Bangali báiyain ókkol asé, itaráre añárar feletfónor mazé aní, añárar giyan mazé aní, héndilla añárattún honókkan hásil gorá foittó. Zodi ulamaye keram ókkole saitó bóli, ulamaye keram ziín néki asé, ítara Bangladecór ulamaye keram loi dol óiyaré añáráre de endilla tabá borbad de féler, tuáñra añára ekkán, añáráre ekkán gorí tuáñra honókkan rasta gorí do, añáráre honókkan hímmot do. Kiyólla tuáñrattúno Arkanoré honókkan súhulot gorí don, honókkan ista gorí don, honókkan rasta gorí don, yían tuáñrattúno yían hók bone. Zodi tuáñra zodi nogoródde óile, tuáñráre Allaye dóribo de yían tuáñra hoóiyo faro. Héndilla hoói ar uggúa héndilla boithók goríyaré, ze thaim ibár mazé zodi héndilla boithók goríyaré zodi ulamaye keram ókkole, ulamaye din ókkole zodi héndilla goittó bóli, arókkan gorí tarár loiyaré dháke ói faittám. Añárattún Bangladecóre hámaha lagibó. Bangladecóre añáráre zettór mazé Bormáye adde, Bormáye Bañali hoó hoiyaré aijja 60, 70 bosór foijjonton añáráre sáf gorí hári loi félaiyé. Añárattúno dunadun zobin accíl, ebbe nu accíl de hoódde ítattún eddun duidun zobin accíl de héndilla húdun Ruáingga musólmanoré. Ebbe nái en hoiléyo 100, 200, 400 héndilla guru muc accíl de héndilla manúic becá becí asé Arkanor mazé. Héndilla zaga zobinor girós 20 dun, 40 dun, 50 dun héndilla zaga zobin ókkol asé de héndilla manúic. Bicí bicí furan furan manúic ókkol aijja aiyaré rifúzir kempór mazé oinno oinno dec ókkolor racón hái háiyaré tará zindigi gorédde báiyain ókkol. Onoráttun éçe somoijdar báiyain ókkol asó, elómdar báiyain ókkol asó, noólec ola báiyain ókkol asó de, itaráttu hámaha Bangladecór ziín néki ulamaye keram ókkol asé, Bangladecót ziín niki Jomaate Islamor manúic ókkol asé, ziín niki Bangladecór awam ókkol demak loiyaré báfi fare dé héndilla midiya ókkol loiyaré dol óiyaré. Kiyólla age ziín niki midiya ókkol accíl, hítara añárálla uldha goijjé. Ehón ziín niki midiya ókkol asé, hítara insaniyot asé dé hítara hé héloti aijja foijjonto Ruáingga koumolla bóli zeddúr kucíc gorá foré héddúr kucíc gorédde, hítarallé dol óiyaré, hítarallé hár woktór mazé tarállé taalukat goríyaré, añárar ziín Ruáingga koumor yut fuain ókkol asé, nojuwan fuain ókkol asé, cobab fuain ókkol asé, itaráre tin din diyaré Arkanor mazé gola dibar ottóiya. Zodi hókumote gorí, zodi hán gorí di faredde óile bútore bútore, héndilla zodi Bangladecór awam ókkol ziín niki awam ókkolor hotá lode héndilla hókumote awam ókkolor hotá ókkolore lo. Ziín Bangladecór cúna giya militari ókkol asé, hítarare hoói fare, ziín niki óuror lebelor manúic ókkol asé, hítarallé hotá hoó foribó. Thiañ foicá hoóde híin hóssa hámaká óibo. Thiañ foicá sára tarár hañsé zaiyó nofaríba. Thiañ kiyólla zaga híinor mazé híin héndilla. Ziín RSO ókkol asé, ítara kuthí kuthí thiañ ókkol diyaré, kuthí kuthí theka ókkol di, kuthí kuthí dholar diyaré tarálloi gom óiye dé. Ende honó tará gom ói nofaré. Toi yá yó añárattún kessú thiañ foicá hóssa goríyaré, tarálla hádiya wagaira loiyaré, kiyólla nizor báiyor góror mazé zodi nizor báiye zodi hádiya loi nozade óile báiyor dil bái perecanot táke e zobana ibár mazé. Yá yó ziín niki óuror lebelor manúic ókkol asé dé Bangladecót ziín buzé ítararé, añárar kaháni tará hoói fare yó, aró zodi cúndor gorí zodi añárar ulama keram ókkole, noóle cóla báiyain ókkole, elómdar báiyain ókkole zodi buzáiyaré zodi kucíc gorédde óile, incáalla biiznilla añára muúmikká zaiyaré kamiyab óiyum. Só báiyain ókkol, ziín niki Rangafatti, Bandorbon, Rangafatti, Bandorbon bóli hoó, añára Ruáingga koumor murobbi keram ókkole hár woktór mazé hoói accílam, añára hoóat táikkilám. Rangafatti edde Bandorbonor manúic iíne e añára Ruáingga koumoré dorbedor tosnos gorí félaiyé dé, kiyólla iíne añárar kessú kessú añárar bácaré buzé dé tólla. Itará añáráre endilla zulúm goijjé zaiyaré Mog bagiliyaré uggúa óiyaré, endilla zulúm goijjé dé Mog bagi iínottú Rangafatti edde Bandorbonor manúic iínottú beggúnottún Bormar nesiniti asé, Bangladecór nesiniti asé, Indiyar nesiniti asé. Hétolla hoóidde báiyain ókkol, iíne añáráre tobá borbad gorí félaiyé dé. Aijja foijjonton añáráre ziíne niki Mog bagiré 50,000 militeri dibo hoiyé dé ítarar galottún aijja foijjonton Ruáingga koumolla awaz no niyolér. Itará Ruáingga koumoré bisiyaré becá becí háiye. Becá becí boóut bosór háiye itará Ruáingga koumoré bisi. Lekin mor báiyain ókkol, incáalla ar no faribó. Tuáñra beggúne kucíc goró, ziín ulamaye din ókkol asó, ulamaye keram ókkol asó. Onorá zeén niki Bangladecór mazé faní uiththé zagar mazé aiyaré ze tará modot wagaira goijjó, hítara báiyain ulamaye keram ókkol, ziín Bangladecór ziín niki noóle cóla báiyain ókkol asé, bicí dhoóñr dhoóñr matá ola, zuna zuna matá ola héndilla koumolla, hár uggúa koumolla insaniyot asé dé manúic ókkol Bangladecór mazé asé dé, itarálloi aiyaré dol óiyaré añárar maabela añáráttu ki gorá foribó dé, añárar juwan fuaindóttu ki gorá foribó dé. Toi añárattún kucíc gorón nam becá bicí afzol bóli acá goromor. Jazakumullah khair. Allaye onoráre beggúnoré guruf bátor mazé ze honó zagar mazé añárar Ruáingga koum asé, beggúnoré Allaye sóiyi sálamotor mazé rakíbo bóliyaré, tarár perecanittú Allaye dur goríbo bóli Allattún hár woktór mazé dua magi, ziín Arkanor mazé bútore asé, mujahéd ókkolóre Allaye hár woktór mazé sáñt dibolla. mujahéd ókkolór sínare mozbut gorí dibolla, mujahéd ókkolór hímmotóre, bagóttuare hímmot gorí dibo, hímmot Allaráttu dibolla. Taráre kuwotoré Allaráttu barái diba, becá-becí Allaráttu kuwot dibolla, jan adde, mal adde jan, taráre aró mozbut gorí dibolla bóliyaré Allattú hár woktór mazé Ruáingga koum sóida fori fori dua mago. Incá Allah, biiznillah. Yá e dórar mazé, yá háit, yá háit, yá honókkan ówa foribó, incá Allah, biiznillah. Añárar báiyaindóre tuáñra ze zettú faro héttun, ó báiyain ókkol, foicá ola báiyain ókkol, ar bezinismen ókkolóre ar hoitó mone nohór. Ziín niki gorib guruba báiyain ókkol asó, ze zettú faro héttun, ek thiañ ek thiañ diyóile añárar hókkor jomaat, Arkan Rohingya Salvation Armyr, zibá niki añárar asé ibár mazé, zettú faro héttu kucíc gorí modot goró, incá Allah, biiznillah. Allaye añáráre kamiyab goríbo. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.